Nushilgi pung ahum tarak padwai dadi Lainagis school timing loiraduna mayumda hannaba haina thoragle. Mabuda sena jaba malem so Laina thoki baduda tanari. Laina Chatlam nabidu so lep laga mamai le shilai. Sir, kay hage. Kudak to the mingo ama chings toki baduda malem so suktok tawi. Kaurakli batuki maram di haida malem na sathangli. Kay hai ba gido. Kay buno. Nang no se hai kibado. Sir hai bro. Laina noglei. Kay daw rage do ba. Malem kang saw ning lura mali cheri. Laina nang gisa engonda laknari ro. Kay no nang khalise. Lapthok na ba nang nas umsile. Da malem haram badagi sir na mo sankre. Nang si matam amadadi ay wado loy kre. Tokla siba. Hasik ay kay daw hai bano. Nushi hai do nambo ay nanagtalak pa yagidra. Loy krabi ba nigi haw kraba wari sing do na drama o hen badi ay pamde. Chen thar krabi ichil ne khalo. Ichil bu hangkat na chen ba yabra ne. Ay gilay bak tatam lamani. Isa na yan na lau saragi. Wara suwan na ay pentok patamle. Ay ngonta kay haubira no. Malem mamay do haifet lay thok laga mamit ushili. Aduga sor tap noon thay. Leramo, ay gari thok doro kige, ay tilamage. Yarani ay dom tan kige. Laina, atay ahin ba nang nataning dabawa ay nangonda hairi. Nangi sa tok sa sensidi nung tingin na traso ay natawgi ngamba matamda masidi nang yaw. Laina ako magkidre maamalem da tina chay ba ngang bangamdi. Wakan na pao ngang mangamsadabani. Karam na sungamluni, ahan ba tamoy ginushibani. Fana kautok na buwan na rabaso, nushikiba na kauwa ngamdi. Tati chay rubaso lay na ngamdi. Malem na haiba wada yaroy ge haibaso mangamdri. Tumin le fauri, malem lay na kumlag trabada, mamay lay do na amugari lo basat kre. Lay na sugit wang bada ngay rugi kan na thoragle. Kuide, malem gari thodoragle. Aduga ani do halang mini. Laina di wa ngang de. Malem di koi kre. Kangau de pumda mok hong kibaso. Tumin na layri bado thogai. Wabra. Khara. Atin mapakum da no imalem. Khara haisini. Tha khara le puraga ahan bo ibagini. Sumparagani da. Aduga mau irabani na yumgi thabak siyam tawramlani. Laina do hantakte khasig loglei malem gi wadada. Thabak ti yumda samayam tawridadi. Shida ne hena putawdi. Ado wabadi sene hele kaygino khangde. Wakhal waradi haksang wabani. Ay khangi nang yumda da haraw nungay na leite haba. Matam krana naktagi lapluwase. Nang bo waba pina bo oiramle. Ay siyam ningamde. Ay yam ikay. Thawdok to na maram oiraga. Hausaksu ay bo lekay na pasana ay nabite. Ay khangida nang lande heba. Thaza kiba niyam na. Hausaksu thaza ba machit amatang maangdri ay gifamdagi. Wado hayraga lainada ying lakbani. Makut asok pada uragle. Malem ipapakad na break ang papay. Aduga lainagi makut to tapay yingli. Sidi ka daw riba? Laina malem na payri ba makuto sa tok na buhon ni. Ado bong ngamdre, kan na pakre. Kay daw rin no hay basi? Thong da jab kiba ni kay sa daw di. Malem laina dap mun ni yingli, maraw lay ba mit yingli. Thong na di kamay na. Soy kiba da gini, thong ting silak pa da uhong taba. Nakut macha sida chay na mo pibira ba ni ne. Nangon da sok ka da bagi mahod. Ay ngon da sok lo di fadong ni. As hina deda. Wado hayraga phazaliba makutto fasa tokre. Malem haifet ing laga gari do amu start tawi. Laina. Nangi husband di kidawe. Nang bulu na tawi bra. Laina tap na khunmi. Yum na lay. Kaysa tongde. Ay basulo na tawi. Fay. Ay na nang manungsiba kong mana sa nungsibiba oy siya no.
maga nangadi minawne adubu nangi nagun khanglaga aina thawai haksang yauna nusikiba sigumna mana su nangbu nusibisanu nangna nokna harauna nungaina leibadu khak ai pame nungaina leyoko nangso malem nokfit tawraga leina da yingle ado sar karo kano hanagum da malem ko leina khumde malem da amuk su hangi kai chaninge kai su chaningde asigi store sidagi ai chana bakra yinglake lingzen ga boka gi manak da effect changlusi kuiroi ngaktang famo yani kona changse thengkradi nungai roi kuiroi nangsida dum famamo ai fat changuge malem na namdana achapot lairuraga lingzel da birusi haina laina na yadraba su purakpani wari su ama natraga ama adum saraga lakpani ani do lambi da rishi ga thaina bado laina di uhodre ani du na chatki bado di rishi na mayek sing nu uhore haris uhowi rishi na gari thawbado lep laga yeng bado da haris na hairei kana na nupa sina manaw nupa ro manaw pa oiradi sakto angang mandre rishi bullet ki start to hanjin laga kandang khali matawdu da haris na lauri hey sono sidi kaino siba thoro yare natu manak tong satningi ro kadai da nupa sina kanano yeng luki sa hebro ha hai ri ba mayam da umata ta de rishi start to mo ka kandang khalaga thawgre speed to di fasna yang na thawkibuni malem galaina ga so changlei yawradana hotel manungda rishi hankibaga ikan kanada leina amuk lakpaduda mabok tu ingaw ngaw hanglei haima karino ne hawjakta ibungo laklambani nanga thengna da bro leina su malem su ingangai wado tabada abo kaino haise lingjelna taiga mama na bra khangde nupa amaga hawjakta la ami hankida ngairi mabok na amukso lambi da thainaramgani ne malem leina da hafet yingi leina di wakhal do kari kari no pakhan da khanjille lingjelna da malem uda kuire nangmu na sa kai su tok dorbo hidak jari thu na farini da kuina ga na ba ya bana tiko se achapot ne aboka chaminaro lingjel pirak ki do loksili malem mabok ta mon silaga hai abo leina se school halak minabani matom ta ngai baduda aina thillage na lakminaba ada abo kilingzel gi chana bakra thilluse udaba sukuire na lakpa mabok to malim obada mapok ni nushire leina ga nusina saba misak ni haiba munna khangi mamang da so mateng kya tawraga nushina loinarakpani luna su tawjabani malem do onsilaga tapna haire malem isubu nungairi bro kayam kuire nangdi yumda thorakpa aboki manak tasu lakhidre isudi abo kuire leina gi luhongmu matung aisa dum yorakle yum pawdi ada leiringi digi tare yumda thorakpaga aboki manak ta lakningmani ado lakningasu aidi chatpa ngamkhidre ngasila asidi abok sune kari haigadabano khangdre malem mamon nok nairi abo hokrabani da ai kai su khandre leina na bunu ai na leredi ai ga pen mani sidagi di toina la ke isu lingzel gi treatment hore have so khangma kuidri masina ga walot kan maga paw haide ingonda sida yumda lak lo matung imana haibadagi khangmani nga hospitalize tawi hai adu su paw hairakte abo anaba se kuina thamjinba afavana ti doctor na to haibado tawse ai leri sidi abo memsa wangang la khidre leina da yinglaga lei leina su khumpam ma khangde manaw nu pigi anaba du di yamna faningi adu wo changli ba amadi changdori ba paisa duna yaman mana leina gi upai no mano magi leisilaktre hawbudi hawzalore adu bu sel gi matha di leire kedoragi tumin leire sebo kaisu tawde da isugi wase tabat nungaire abo ai leisidi ai imaga babaga da su tanarage mayam dong hakti famlaga wari sadoi pung mari khara helakpa doida leina malim da mayum da thilamle aduga ma so hankre
Numidangni lingzeldi masado ngamdabanina hipli. Maboksu manakta famlaga kai kaino tauri. Madom chaga makuragado athengbada hazilakpada ngairi. Ibosauna Ima sak sarabro. Masana tauriba mayamsida memcha sauninglabani isaw sauna khumlei. Chare. Akoi pari sanagi manak chatlubani. JF thadoribanina tuition gi sel khara pirore. Pai hono nasagi di honagadabani. Mamagi wado kochi kotni. Lingjel su lairik tamli adubu hanna yingde. Adugi sumathakta aruba anaba amana naraga leiri. Madusu hanna yingbide. Panglili layu haibagumna thamli. Masana ti haibagum mapasu mamasu leisadrabam. Masu anibu hanna yingdaba matauda mamadu saubani. Kochi yaurakpaduda basumatina machin khumlei. Kainu iman haibiri dubo. Ahanna mo eraga kochi yam kolaga wangangi sibo. Isagi honadana kanagi honadorige. Hek pokminariba mayamba sina thamlamba macha ani sidi nakhoi nasana tabro. Nariba isugi sipau nakhoi bu kari tawribage siba ngaiduna adum lehelaba natro. Ibosona Ima akhoi sibu kayam nungai yaifaba imungno. Akhoi su nungai na leiba nattine. Ngamdre mathana matha sabani. Isa amatang sipau hotnaba ngamdre. Mama asonbido khonkalat nairi. Adudi kaidobagi nayambagi inkol saruktu yonthogli. Madugi seludi nakhoi na loina sisinaba loikraba natro. Basumatina Hera ima inkol gi sel kaina. O adugi seldudi ne nasu nupi se naba horakpada loina sangkre. Sapit yingbada taste tawbada kayamno sangkre se. Inkol gi sel kadine puthorakano. Iwosona Ima hunaradi leitung wate hainabani. Yingdabadi natti yinglidana ikhoiso. Kuidri machedusu kari toramdana mayamna ngangnadana salan sana kredana. As ai wa yang ngangningdeda. Inak yam khulle haibadai nupa mayumdo. Manaw nupi se layingbada selma puthokpa yade haibro. Lingjel tawa ngamdre mapi sinthai tuminna kable angangdo. Masugi matawda maboksu sawatpa ngamdre. Anabo oiraktuna farak taradi khanna taptharagle. Adubu masu adumangai kapi. Iyare iboso toklo. To ima taba ngamdre. Sangwana khoigada potharuro. Basumatigi iboso gadu isaw sawna thokre wadi makha taramde. Madom chaga makhuraga thokrabatung lingzel maboki manakta laklaga manakta famthei. Abo isu thoibi kari kapinone kapkanuse. Aina naramdradi abo khoise waroiko. Aise sumaina aruba nadu eredi kagi poklamino. Chiche suwai haiba khangi. Abok sadum kapi. Mabok na masuba konsinbi. Abok ke thoibi. Isu singi narai bakse. Uthong na su thina tamam kretako. Taibang siamliba mapu. Nakhoi su namit tangbra. Taibang lila sana babu isu singi mittagi pi sinthaliba karigino. Taibang kumai mapung phana yawba phangsadrabi. Nagi isuda oheliba anaba sibu. Punsi tangkai helaba. Punsi sangni hingalakpa. Mabok ingonda ohenbiram labadine. Penjaram kadabane. Isugi thawai se kanbiyune. Thawai se pikliba thawai ni. Lingzel maboki waduda hiki kapthorakle. Abo nangatu mahayagano. Maboki sinthariba mapido taithokre. Masubo munna yinglaga hairei. Sese potharo. Wada dine nasado yamna soklani. Isu naba yade ko masaswan ba yade. Tumlasi aboka tumlasi. Chak sa intinungai na chakidabani masu mabendo. Pothakre kapayaba kaplamlaga. Somda na matay manawdo sawgo patri. Hek tawraga yingsilaga yingsindiga sakat hengangladana. Hanubini gaina. Laikai sida layriba ahalsingsina layriba sumaina magi laypham thokpa laydene. Hey, akoina se lauthoklui haibado imana khrangkhrazalo. Khangweda kamai khangdoino. Christina na wa men kibadunani ngasi paw hoi mai hainadrise. Yuhen bana su khangdana ba mayumda dum silamani. Mado khangan ba yabna tiko. Akoina paisa lawi he khangkibada akoi laina na su lana laukidoribani. Khallubana ama oirakpana ama. Yuhen ba haiba angangduna sohen badagini. Yarese. Madugi wado puthoraklano. Nang busa kasaningi bro.
Saningdreda hotel da haw ba miyam chasilaklavasida tumlani tumu adugane nasanu paduna lehorido mawong amani mama nangna toina senauko kolgadu toina to magi sel watlandrena yam nungai thokna lehoribado hoida keidoragi kharasu lang mangawsaba tawjasanu mama na ba pulladi tawba taba adugi su mathakta nungai ai phabai mungi macha maso singa taminaribani masu ikairakpagini sel toina hairise mirak tiladi kharasu tawde apote magi natro ibani na talibase nupi moina hayeng mayum pankhraga yengsimbirak tawsunate nupi de mayum pankhraga loire nafadi mama mapa yohdoriba adune ichanupa amatang yawjabase mi hoina base matabani magi exam si hek roibaga handakti yumda lehelase college tamthagi hairasu yumdagi sasarani boarding da talai mundana mapa mama khoigase nungsiramdau mandre sum leiminadabadagi pisak pikningaidagi yumda suklei leitrabani made chaloda boarding da leiraga kanana nungsiroi haige mama mapa bu henba leitabani o yare ai tumlage ware hayengdine aisu thabak lei pathabiro ai mai met sata thokige kesiluba mayamse maiga silo insoklani ibo chobo phamungda ka khatkre magi nupida haifet su yenglamaga hayowi ha kiri de mukteba lesabi mancha amadagi su yelido sokpu sokte na maido mingsel mamangse nangi na mai na mit yeknaba mapot mache na pek hek thallido pasumati su hairami chana ho sina ne phazari se phazaba sina ne nang su nungairido nupi phazaba phangzaba nang mayamna nupi khanba he hainarido haraudro ibo song nokle wa makha taramde hithakre somda pung 13 tarakladu fo rishi hanjilaktri leina tumdri hibli tumthaba yade rishi na lingjalgi manakta laklami hairibado karigino haina wahang hangbasu leptri adoga ngasidi asuk thenglapau hanjilaktabaduda leina mid ushilo yade phone do log hanglaga screen da mutna yengi tofum khangdabani leina na tawrido notification lebra haina fatchingte malengi message lerami tungmaba malemgi hanagumna mangoda close ushinaba matawsida leina nungaisade mana yayai haiduna asum tohalladi mau oiramba leina mina fana hainaroi ma khaknatana malembusu mayamna thina haibeni haiba ma khangi aduna yariba makai leina lapthokna bohonabani message to hallude phone na kanna thamkre ngayak leibaga geta hon khonglei leina fuk hawali aduga thongnaw du hanglaga tumini yingli rishi halakpagini chawbana hana senthokre get hangba gari du grass ta khamlamlaba matung rishi manung changkibado obaga leina suka dadagi thorakle thongdu hek hangtoke tawbaga asomdagi rishina sapu amaga loina hangtori leina khangduna chaplepi mambit ani dusu kina su yingje rishida rishi am sauna lakpani hidak phul da ngawi leina na ngasai malemga chatmina kibaduna maram oiraga rishi hina tamthiba saktam du oikibani ka manung da fatchang laga haire lamchat nai da bidi yumsida leiba yaroi apokpi ima faw maram chatlu da bagi ai yumsida gi tanthokli aduga kashu leitabi kanano khangdaba lambi lam khangdu thengnaba nangna yumda la agalam chatlu da badi ai ne yaroi nangi adugumba lamsa saja to sat ki harade yumsida gi khong thandoko aduga na ning tamucho thui tukchei matin boxu sele rishi leina da chumna le pasungam drabani hairi lepli mamit dusu imu ngangi mapi marol dusu le khomi dei dere leina mamai luk tharaga lepi rishi amu nangi lamsa to aina tukchei singthok laga tandri sakho yam thun sakho nangu mami se ai yam haina de ai bu mi hat po hen gano hingcha so hen gano makut kudom bi sing laga hairam mani wado mamai leiraga chatki tawbaga khongpam chawduduna tushili rishi tu kibatuda leina fatchang silaga ngaklui ma masado khangaude rishi bu ngakluribado rishi mangonda thenglakpaduda makutu haidori sapu kan kibana leina gi mamai da thakre rishi do khanglawlawi oi thenga kana nangu mami na te nisa season so ai nangu mana te khangaba
ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯤꯁꯤ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯉꯥꯝꯂꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕꯤ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯣꯟꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯈꯤꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯉꯝꯗꯦ, ꯂꯩꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯏꯊꯣꯛ ꯇꯣꯛꯊꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫